noël na resarpa ila ilu ge ila kutek kamakalo ana gelelo no na na paso yop Angat lah sama fisin ni, isigin nartut, mani lupa nartut, berkati gigi fillo. Parisa, ilir sport Greenland, am makelas lid nunan ni cuma sokat gigi ketu fiat sin nartugo. Uki ok mana, meliga susu cio, cuve ina cuve mut cigi lu angarci. Alle seer, gæster her og organisationer på vegne af Parisa, ilir sport Greenland og Grønlands Idrætsforbund, siger vi hjertelig velkommen til i års Malika Syssyt Show 2021. Yes. Det er ukjørmændene, ukjørslukkjørslæk, kårene bit slættan i kogur og dukkuanak, du mig. Ukjørmændene, Malika Syssyt 2021, man er gudt mani, altså gati når det gætter rakbut. Amal mani er det sidsigin nagtut, angat slags med fissen er du illet i sigin nagtut. Når du bunga unnuk gætter rakte mig, demette at oma rakbut. Sona mi du amma, ni bidr soktaktu ni arikus sunnak taumak buut, amma du allanoraktu ni arikus sunnak taumak lid. Lås i aften skabe en stemning i af hjertevarme og fællesskabsfølelse og god underholdning. Aftens solister er Anita og Christine og Baninger Ritler, sammen vil der være ekstra underholdning. Unnu mut getar supugut ullut tinni maliga suisugut nasomni allutigit. Timir soktartut namminar geomissut timik sulisut aduarfit allallu beqqinnissamik timimillu aalatittinerulernissamik iliusiqartut isumalerujussuupput 2030 mi takorlukkatta angunissaanut tassa nunarsuarmi timimik aalatittinerpaangornissattinnut. Pingaarnertulli inuyaqatigiingornissarput beqqinnerusut qimanerusullu. Damat tumik unnumik unnumut nersornatik pasuarnik duniorassagut. Vi er alle samlet her til aften for at hylde dagens helte. Idrætsudøvere, frivillige, skoler og andre, der gør en indsats for et sundere og mere aktivt liv, de spiller en afgørende rolle, for vi kan nå vores vision i 2030 om at blive verdens mest fysisk aktive land. Så i aften der skal vi have delt en masse priser ud, og lad os komme i gang. Det er ukjørmændene, bare så angonierer sig det ikke slut nok, bare begynder ordentligt sagt, er det ordentligt sagt. I nu er ret til at gå ned. Der går til det ukjørmændene, befisser mig, at du er nordagt, du ikke kender, i nu er ret til, nu kender ikke, at du er nordagt, som man har sagt. Den er du ikke sagsig, sagsig udslag, men er udsende med, du nævner rammer på, med den ud, i nu er sødt, du nævner, i der går der andet slu, når det kan søges mange gange ikke. Barisa sætter fokus på sundhed, og det handler også om at være aktiv. Det næste pris, den første pris, handler om en person, som har gjort en ekstra indsats for at skabe en aktivitet i samfundet. Og den første pris skal uddeles af Banedak Olsen, når det kan søges op for børn og unge og familie. Banedak, det kan jeg. Rønner. Ukjørt mandag i nu er ret til en ædredsmarter i lige så ret til Savara til Kildtøret til Damasse. I nu er ret til at gøre den lige ædredsmarter, når du lærer sit til nærmere ædredsmarter til at løbe dem af dig, så lærer dig sin nabod. Vi har også rapport i mikket i lige så ret til Masut, så lige nu til ret til Masut, så er særlig sammen ret til Nissan, der som i, så lige nu til Gisam i Nut, når du er langt nok i sartik, i løbet til især mig, at jeg nu lå, i som er sartier, der er lort sin nærlutning. Og gjør man nå, i nu er det en rædsmart ud, du kan nok rette, gør mig så sart lort dover, binger til dig så, kultur og bullo, at jeg vil gøre det. Med grænud, i nu så du nu lå, at jeg til mor finder, begynder du ikke, at gå til tinder mig lå,
Jeg skal præsentere årsaktive. Når det handler om at sætte fysisk aktivitet på dagsordenen i vores samfund, har vi næsten alle sammen mulighed for at bidrage. Det er vigtigt at fremhæve ildsjældene og deres gode initiativer, både fordi de fortjener anerkendelse for deres store arbejde, og fordi de kan være til stor inspiration for os andre. Vinderen af årets aktive i samfundet er en ægte ildsjæl, som fremmer sunde, inkluderende fællesskaber for børn og unge, med udgangspunkt i vores natur og kultur. Gina er jo andre, der går i aktiv. Lad os se, hvem der har vundet. Tässä on vain semmoinen, että silloin kun nakkaningani ja slaktistin kun suljaringani, täällä on pingaannut suljaassa silloin, kun sokutin se meidän hyvää milkka. Se on itseäli yhden, mikä annettu, mikä suljakataassa on, niin täällä on havakko, kun minä puhun milkka. Silloin kun täällä on suljaringani, iläisin rannissa, täällä on uuden asuussa, syyn jäänyt, niin täällä on kutakasa pakkaan. Oqarsinnaagut maannakkut ayugaasup quaniarluni oqaasiqaata takulaaratsu nuannaarutigaa ullumikkut toqqarneqarninnut ayugaaninnu atatillugu toqqarneqarsinnaangama immikkut qutsamigiumaara ummavakka uannik innersuusisimasut kiisalu aliangiinermi oqartussa asuqqutsamigiarpakka Soonami ama quttavingaakka sulekatingisarsimasakka tamaasa minnaanngittumissu minikkusunngilara nuliara suliaqarninni taperserseriuartarsimammat tamassinnut quyanaq Tullernguppullu nipilersortussat Annete og Christine takanna
Yes, nipilasortutin ko na usok, mana do alak tin na kasagayut. Nunak suam mayro na pangusot, inuwagat siyo ako na ne, pero na usot pingitos na ngiro at kumulio. At dito tago ako, at isaksit na to sabtulia kanong metawa na tago klo gisit, ama do sunik suriya katang nasu. Kanong klo at atimot siyang nasu tago ako. Laos no si vel in visionskommune endelig er. Og hvad det arbejder med i forhold til sundhed, fællesskab og fysisk aktivitet. Det
Tämättinnyt pingaarutekakpok timimik älätsitsinissak. Unen misaktung omniakaan nilipiffissa ruissuak nukerpäsyys etonrakkaartariakakput. Sohlu pikorinnerpaartekut taamaaliortakput. Tässä asummi nersonniakessettä tullii. Uki okmanna timersonnammi tekutsitsisluarnerpaak. Tännelu nersonnaa tunnyunnerassaak Elite Sport Greenlandimingaanniit. Näste pris blir års Elite Idrætsprestation. Og den gives af Elite Sport Greenland. Det kender. Under misattet
takutsitsilluartut ammerliartorput tamammik narsorusuppagut inuiaqatigiit ikittunguugaluarluta nunarsuarmioqatigi aqornanni timarsornikkut nallersuussinnaagut tamannalu inuttut paasinnittariaasitsinnut pitsaasumik allanguivoq inullu ataaseq immikuullarissumik maluginiarsimavarput unnummannalu narsorusupparput. Vi har set en fremgang i elite idrætspræstationer. De fortjener alle at blive hyldet. Ikke mindst fordi de gør en forskel for vores selvforståelse, at vi trods vores lille befolkning kan måle os sportligt med med den store verden. Der er dog en person, som har gjort sig særlig bemærket, og den person vil vi gerne hylde i aften. Når sådan er til mig sådan noget med, det kunne til slående bare 2021 der server. Prisen for årets eliteidrætspræstation 2021 går til. Jeg er klart godt til sådan en at jeg rapper ngang. Mange for tjener jeg engang at jeg rapper ngang. Men så går jeg slap andre ni synger jeg at andre også rapper ngang. I sådan en lad ikke godt ud den ene under mig at jeg rapper ngang at jeg rapper ngang. Så når jeg med mig ikke ni går til at gå klubber engang så under mig slukke så Champions League med ilag gør med det sådan. Der går mig ikke ni går til at sådan at du kan så under mig engang når jeg ni går på. Der er meget ua na minar upperara klubbe no angin no no sinani saga ta sinna tukka angiput ama neriupunga am upperara angu sinani saga ma si hun er meget målrettet som person. Hun har en kæmpe vindermentalitet. Det driver hende lidt frem, men samtidig så er hun også meget videbegærlig. Hun er meget udadvendt. Mødrelsen så kunne sige under børtes. Og så er der for sådan en af jer, at der er også er der for mit døgn, at du så godt til mig. Binge turen, den er besøger der som så. Det er jo den eneste, der går meget fjernsynet med os, at Lippi, der til mig sådan noget, jeg kunne så komme ned nu. Det er jo så komme ned, at jeg kunne så tage rart. Jeg kunne så ikke gerne, jeg kunne så rart også sådan en. Den til mig sådan noget, men jeg kunne ikke lide nærmere. Det kunne jo til så godt sådan noget, at der er opførende eller toppen. Ama ilinniaqarni ku ama taamaappu arlaan iliortuqarpa angusaqartuqarpa taa takunaqarsinnaalertar angunaqarsinnaas manakku asi takutitsilluartarpu makku ameqqat perinerulissavaat ama taamat angusaqarsinnaalt taama qulaqinglaa iluaqtaasasu selvfølgelig var stolt af at hun at de ting hun har nået på sit de 3 år hun har været i Danmark det er stort alt sammen men jeg tror det er vi er mest stolte af det er nok at hun også klarer sig godt i skolen at hun har formået os at få venner, og at hun stadig er et godt menneske og tænker på andre omkring sig. Det slutter mig over til Aarhus, og det er sådan, at til mig sådan et godt gæsende om mig, at du har en ikke. Det er jo Amazoner. I nogle til min ukker, lukker til en slår sådan. Hun har fortjent at vinde den, fordi at hun er så dedikeret omkring sin sport. Hun opgiver også rigtig mange ting ved at dyrke den her sport og tage ud som 14-årig. Og ja, og så for at vise, at vi som grønlænder heropfra også kan noget. Det er nu simpelthen klart til mig sådan noget, men vi så siger ikke på det nu en nøj som. Ikke så siger noget, så bare slet til at kunne nok på sådan noget. Det er simpelthen klart, at vi var den nye simpelthen. Så kan vi sagt på andre. Det er simpelthen så rådigt, synes jeg. Til mig sådan noget. Det at være elite, det er ikke en titel, men det er lige så meget et mindset. Det, at hun rejser hjemmefra i en ung alder for at forfølge drømmen, kommer til at spille på det bedste ungdomshold i Danmark, spiller Champions League for første holdet, spiller på U19-landsholdet nu, og det gjorde hun også sidste år, hvor hun var yngste overgang. Det kendetegner meget godt at sige, at hun arbejder som elitesportsfolk. Hun elsker at træne. Hun gør alt, hvad hun kan for at blive bedre. Og med den indstilling, så synes jeg helt klart, at sige, hun fortjener at blive årets elitesportsudøver. Skal vi også lige se en takketale fra vinderen.
Kuanarussuaq toqqagaaninnut uunga ukiumut takutitsilluarninnut. Kuyarussuppunga sungiusaasorinikuussannut kalaallunnaanni aamsoorunami maani sungiusaasunnut amma kalaallunnaa tamaat tapersersuullaqqinnissinnut. Kuanarussuaq kisianniaamoqarussuppunga uumunga ayugaaninnut ukiu aappassaani takutiinnarpa kalaallunnaanni timersernermi qanu inissisimanersigut amerlanerusariaqartullu imatut pilluutiqarlutik aallarniartut kalaallunaaqimallugu isianni quanarussuaq nuannaarutigeqaara aamma uannut nukini tunisivaq tunisivoq sakkortunerusumik sungiusarnissannut Yes, siram aku mangan ni pisau aku ngak paput tulisingul tu, ni betul semua muncak rasul, ni betul sok tulis tulis tersebut peningok Jensen, amal ketak Johansen, ada urut tak kau ngan ni tu sahaja kerajaan. Peningkut kunut kuanosu,
Man er godt gået så på de mapper. Det er så bare til at kunne nå nogle sysselsager, der ikke bliver nogen med akpanner med slut under mest sårende kugler. I så fedt nu når fedt slut, det er sådan et par dage til nærbud. Det er sådan et du bliver sådan et godt akpanner et godt slut kilometer et kætter som nærbud. Kigge til at slå med et akpanner kan ikke gå. I så fem minutter når fem minutter ned inden der er sådan et amatlæs sysselsager, at hvor kan til slut par dage sådan kigge til nærbud kan ikke gå. Det går at tage du og gå, men når gik godt. Bisuttadøsten var i en uge, hvor flere byer og bygder i Grønland deltog. Lad os se, hvem som vandt denne dyst i år. Uanga, Else Maria med at tage rappunga. Kanslo Suomen er jo at rappunga. Bisuttamut er bedre tinn i gode Yes. Det så et godt rødbogbud undnum ingerslænderne af Majsletudar, at I kunne sådan nok dog Majsletudar, der er med dem ikke Maria Krydem, af med du, ænge jo, til at slukke og sådan nok sygt. Det var så. Man ikke kommet sygt ud, og det er med sygt sygt, der går Når på slut det skulle nyt du så at der til gang i tog så Maria vi er med kammer på i matte med Amerika med kammer vi er Martin CrossFit til mig når på så put der den så når man synger sammen i går og den misser ud den kina er jo også noget nede mange lag vi har kan vi se det er
Unum mona siutlat unum mesutikis sebat pingasuaru unum mesutat tutik tamamet. Aksat istaksos kusyuk istaksukut tonyak syuk. Yes. Vi skal gå på hænder. Maria har lige deltaget i VM i CrossFit i USA her for nyligt. Så derfor har jeg taget rigtig god tid til at lære at gå på hænder. Kan I vide, hvem der vinder? Otte sekunder. 24 delt sekunder. Nå, jeg er jo bjerget. Marie, du er 18 minutter til går. Nej, 18 sekunder. Yes, under minder med, du siger til mig, at jeg er super. Maria, du klæder nemlig dig, så du slår mig på ud. Lad dig mod at skrive ud. I ligesom meget mange slags med for sin nyt, gå på hænder. Og nemlig så tænker jeg sådan, at Ili mag ikke lige nappe, ili se engang slås med fiskene. Du timer så til sinne, alle engang simmer som ikke, synge jo sådan som ikke nu en narisakarasse. Hvor på røret den inde, synge jo sådan som mahluk, asut uendnut i som er gamle kopet, siger røret der slår mig, aksat der slår mig lo. Synge jo sådan som mig asor suak, aslingu er der sin navok. Der er meget dumik amma, ukiok manna, synge jo sådan som slem med mig, når sunne jeg sagut. Mange af jer derude har helt sikkert en favorittræner. I jeres idrætsgren, eller en gren, I har gået til før. En træner kan virkelig rykke på en og gøre en kæmpe forskel. Og dermed skal vi også hylde årets træner. Og denne pris gives af Michael Kleist, bestyrelsesmedlem af Grønlands Idrætsforbund. Danne lunder sådan, at galatligt nu er en nitimer så ret i et gæt du fjerne. Sivler søsene i Lars Ogtamit, Michael Kleist til mit dønne under Rassar. Der gænder. Situation in Asotam, Munga Ulum Chikilong, Ulum to Nopunga, Kishin Ukin, Sisamani, Pokatani Kunga, two chosen in the Chiumi, Singusul, Sasamet, Pokatati Chiswat to work in Okatikum not told to Nido, the matching out to Mistu at the Vakatiko Rias got to me wood, in it a singing top a sweet, and I got it up by Pinocatok, to Nusimasori Sovok, Pasisima Vado. Angus ay san di semut pumasok ka tasok tesa inuit at asyak kahit iribitutut ising nakanis sa inuit ko tamamik imikulta isu sa kaptut. Yes, the senate sila to sa wala. Årets træner 2021 har udmærket sig ved sin inddragende sociale kompetencer og sin alsidige kommunikation, der sikrer en udvikling af mange forskellige mennesker. Vedkommende har et stort engagement og forståelse for at gode præstationer kræver udvikling af det hele menneske, og at alle mennesker er forskellige. Olikuitsi, ATK 92. Tokkisisimanaktumik illugimmillu assigingissusaqartunik nuannarinninnermik atatsimoqatigiilersittisinnaaneranut. Hans Kleist Thomasen, qayaq nuk. Ukiorpaaluit imminerkaumissutsiminik sungiusaasuusimanera aammattaarlu nunatsinni nunanilu
ассигингитсуни қаанна миктимерсууммут инериартоқатаатиттисиманеранут микангуак кройцман кассассук исиккамик арсарнеқ укиорпаалуит исиккамик арсааттуни пиморуссиллуни сунгиусаасуусиманеранут Tujuusni innetiivami, singui saallammak, tessaavok. Uuli kuitsi, asianik. Taikuantu allahtipaa tujuusniimi. Tässä tämänikut inuttut agunijangassannik ammingaatraahtu tumisingisimadraama. Тоору налунагу арлаатигу такусарнаккуллугу тайкуорлортарлут қитеротиккаангуйарторнэрминни сунгусартуарнэрмиккут илаатимеққарнер тангуйартортара таава таанна ааллаавиангалугу инериарторфиссалут тоққарсимава аама таамату иликкаангақарсиманикка ингерлитерпиккуссиссимавакка сунгусартакканнут аама исумақарама тайкуорту пеққиннартуусо анерсааккут тимиккут тарниккут Tämä on inisisman naga nuan naga rungu tämä on ilmeisesti saksimo. Isma kahpunga uri imahto. Kanidaatto on suosio, tämä on suuri katikkomina tuosio. Tämä on ampasin nisakkutpo. Tämä nisli inisakatsin ratanna. Isma kahpunga nerido on suosio. Amma asosuutin rungu anana. Tämä tämä po. Tämä ni inisakatsio nuan nahto. Asleni тикиллуаққусу исмарарпунга аама уули инуппалармаану ангайоққаависимиитеқарлуарсимасу таамааттуми имаатто пиумасақартарпо сумисаанермини тайкуантуми ималиссуутик питтаанерулассаппут кисианни аама атаққисарпаа меққат инуусуттуаққарлу киллиффиа сунаасоқ иматут тақитсиннанги кисианни аама таперсерсорлунгит имаатто канорилллини питтаанерусиннаасоқ Una pingaratsaqtippara taikuantu manersaava oqalu oqaluttuarisinnaasallugu pissusarissaarnissaat aamalu tungaasuu malittarassaqarataamma taakku malittar malinnartarnissaat aamalu unnersuulit aam taakku ingalteqqittarnissaat taawalu sungusakkat eqqarsaatingalugit pissusarissaarnissaat inoqammat arlaatugu ikiortareilannut ikiungassaappata ikiuisarnissaat taawalu torlu Imin asla kahoumu nersimasungonik imingassemun imamam kiaun nartumun tupanullu ingressimarnissaat tassuunakku inuunak toqqinnartu ingertuqqinnissaat annaamawa pingaartut isigiwa isumaqarpun timersornikku aasianni aamma inuiaqatigiinni uuli pingittorsinnaangikki ulluunnaan suliffering ivaa timersorneq haalimi ittuuq kisianni aamma taamaakkaluartor sunngiffimmini sulereernermini Kayu missusakahlo ni sumuisa tuwartakpo. Tawalo ama isokahfitsin ni nangito. Taekwondo ama inreaktor misano. Asosu tingalong asak akusoy ni kumut. Kanita, sanok pa. Nukimbing anok tayo, nuanok sa ukanan ito yung tunin akakpo. Dana, miso katising isang ila. Ama, ingatak kiswa, dana anok sa taekwondo, anok sa ba, sumuisa kanon. Tawalo, хахагумут укумассаккут сунгусартартут маа сунгусаасаалерумаарнссаат сиунссами агусиннаарималлуг тассуу Ори инуувути асингиссути акимарлугит қатингигитертитсисимасоқ меққатта инуусуттуталут тоққиссисиманартумик пеқатинги Isinnaasaat pilersissimavat akuersaartumillu anersaaqqannerit peqatigi isinnissaanut pittaasumik siammartertarpat naak aaqqissuusinerit amerlasuut kisimittuullut kisimiillutit suliaisaarsimaaluarlungit ilisimasannik misilittakkannillu ingerlatitteqqiisaarnerit nersungassaavoq suliaisimasannut quanaruissuaq pilluarillu
Ama manganik ude besok kongak pakput. Cimersok tak tak pesuit, amarum cimersok nak ayok tut, nerung ngesun nak pakput kanok, cimersok nak sidak sua, ada cimok fiutiran nak sok. Taman neru sude, ingat letukin nesok put, tesami tekok suu wak put, ada cimok fiutiran nak suut tiu, inu wak cikit tut, ada cimok sakit suu sok put, atok suu tekok suu wak put, kanis liak tok sun nak put. Fællesskabs ånd skal vi sprede ud, så vi kan aktivere flere og dermed nærme vores vision til 2030 om at blive verdens mest fysisk aktive land. Lad os se et indslag om det. Damatta irisima vakput adatimoklune adatimognerup nukittesusa misinginakaktakta. Susasagakatingisluni ikingutsillu peqatingiinnerisingut misingisartakkat nuannersut puyunaatsullu pilersinneqartarput tamakkuupput ilaatingut peqatingiilluni sungiusariartarnissamik sungiusartuarnissamillu kayumilersitsisartut nunattasineriaanni assersuutissaqqissunik torqallatanillu peqareerpungut maannalu maana ilaai naapissavangut paasiniarlungu qanoq iliorlutik ataatsimoorluni nukittuumik peqatingiinneq anguniarlungu peqatingiiffimminni aaqqissuussanilu sunniuteqartarnersut. Vi har været rigtig aktive med noget der hedder 10 i 12. På grund af covid så lukkede hele sygehuset ned, og vi så kunne være sammen på den måde via skærmene, og det skabte jo en god kemi, og det skabte god dynamik. Det giver helt klart noget godt, når man er sammen på den måde, hvor det ikke kun handler om, at man snakker om, hvilke opgaver skal der laves i løbet af dagen, og hvem har gjort hvad, og hvem skal gøre hvad. Men det, at man ligesom er i et forum, hvor man bare står og fjoller og griner af hinanden og med hinanden, og man får sved på panden. Jeg er bekommet i dag, så der gange hjertet af. I det er jo så gange kovunget, at man klander over den nissen, i det er jo så gange kovunget. Asingingi sitsinata tammeqqa tamaasatkilluaqqullugin akissaqarpata akissaqanngippataruunnii tamarmitkilluaqqusaapput ataatsimuussuseq aapiikkaarmi nuannisaaqatingiinneq arlaanni kiimmiinnaagit unnukku ataatsimoorluta oqaluttuaqattaalluta erinarsoqattaarluta immalunni arlaanni ataatsimualaarmi misingisaratsingu assoriori nuannertarpu meqqana pingaarutseqartoruissuuva imma pikkorinnerusut peqatigalugit ikkaammattorlu ikiuinissaannut ila paasititsinnerut kaammattuinneri taavalinersualaarineq ingasanneq paasaruna takkuttuaannerissa ataatsimoorneq nukittunerulersinniarlugu suliniuteqartartut isumassarsiorfissaqqissullu arlaqarput assersuutissaqqissut ilagaat aamma NSP tässä nuumisisoqartartut peqatingiiffiat NSP sungiusariaaserpinnguarnermik aallaavilik atortarpaat
аллаат қасуяаллисарлүни сунгиусарнеқ нуаннэрсумик мисингисақарсиннаангорлугу синериссамми тимерсортарфиит илаат соорлуп паамиуни нанорталлиммилу тимерсортарфиит иннуттаасуну таманнут аторнеқарсиннаангорлугит амматиннеқартарпут тимимик аалатитсинеқ укиоқангилақ такуиннариартингумми иппиарсумми наюнгаллит маи нуаннимут ататиллугу арпақатингииннеқ ингерлаккаат нуаннаарнеққиманераллу атаатимоорлутик пигингаат такунеқарсиннааллуарпа атаатимоорлуни тимимик аалақатингиссиннаанеқ сумилуунниит ингерланнеқарсиннаасоқ такусақарфингереерпарпут иллит кина инуунерни аалақатингерусуллугу иласерерусуппи Initiarangetta basketball tirtarpugut attortaattarpugut aavalu assigitsiarparlut ilaannik soorlnuunnaat koroparpun timersulitsissaagaanami tirtarpun qimalli immaqalun atuariarusukkaanami qimalli tirtarpun pikkunat aamammek uninngaannarlluni assiallumi taasoorlu qasunavataayusittaarami issiakateleraangutta Я туллангуппорлу укиоқманна ақутсилламмак нерсорниассаллутигу. Киммииллаарлаан ақутсилламмамна питақарникуусимафи. Я тасса Данмарк митрат хойскулерлугу ақутсисорпут ималун форстаанаарпут таанна ассут ақутсиллуартарторуссунику таанеққааманиарпаа таа паасилериллаакку уллуулаанна персон таама саккортутиалуниллу питсаатигисо. Таа акиппут но унасаккутууни ақутсисууникуоқ таамааммат инуут хуннорутуут синнерлуит 30луунниат ақуссиннааваа пиффимма таатми ассаа таа маани сиестамаавим ақуссиннаавай илаана илаана хоссуорсиннаавай нунатсин аама ақутсилламман уликкаарпугут тааккуалу аама эққартулаарумаарпугут калааллит нунаанни тимерсоқатиги каттуффият 1953 ми пилерсиннеқарникуувоқ укиорлунааллугу нуна тамаккерлугу пеқатигииффиннут саммисассақартиттисарпоқ пеқатигииффииннаммит каюмиссутсимин сулисуник ингерланнеқартарпут пиффиссаруйуссуар тассан аторнеқартарлуни таамааттумик инуақатигиинни пингаарутилеруйуссуартут иниссисималлутик Foreninger her i Grønland ledes af frivillige ildsjæle, der lægger en masse tid og ressourcer i at skabe de bedste rammer for aktivitet og liv i deres foreninger. De spiller altså en rigtig vigtig rolle i samfundet. Skal vi se, hvem der i år er kåret som årets leder? Og prisen uddeles af Jørgen Isar Olsen, bestyrelsesmedlem af Grønlands Idrætsforbund. Narsornaamik tunniussissaaq Jørgen Isar Olsennimit tassa taannalu kalaallit nunaannitsimarsoqatiit kattuffianni siulersuisuni ilaasortaavoq takanna Ukiumi aqutsillammak suliumatuujuvoq suleqatikkuminartuulluni peqatigiiffimmilu ilaasortanut aqutsisunullu allanut илаккуминартууллуни пинеқарт нутаалиортууоқ саммисассаниллу нутааник нассаарсиуллаққиссууллуни питсаасумиллу сунниисарлуни Årets leder 2021 har udmærket sig ved sin positive tilgang til både opgaver som arbejdspartner, klubmedlemmer og andre ledere i foreningen. Vedkommende er engageret i at rekruttere og igangsætte nye aktiviteter og gøre det på en kreativ og inspirerende måde. Indersund Rasmussen og Gub. Lene Ravn Davidsen, N8 Foro.
Pukiut kasusuit cok pasuit atatil tugit timak somnami timak suutinilu artalinni tungiu saa sutut siulit taa sututtu suliakaksimane ganut. Pavia tupiasn, kayak nuk. Inu sutut akisus saakataan nommik tulakatsigin nommittu ilikkakakamnissaan nikkaan namik sammisakakatsigalugit pimoogussiltuni tuliniutakamne ganut. Bibi G. Leonard, GTF. Taekwondo taktut katupian nu tulakatsigin nikkusuttu nomminik sammisessanittu nutanik akisuisam nomminik tiulaksoktaasutut takutitsiltuaksimavok. Siulaksuisuni ilasoktaasut pakatsigalugit siunissamut sammisumik inareaktom nommittu angusakamniaktutik tuliakaksimane ganut. Jeg har gået til sult af mig 2021. Årets leder, Lina Ravn Davidsen. Med sung op. Lina Ravn Davidsen med Trakbunga. 14. og jeg har sunget. Med sung op, siger du, så er at der er så svært til nærtog, der er der så nærtogående sygdagsøsyn, der er sådan et angot krabbo af damerne i det. Der er damerne i det, der så i den nære jærtogående alt, der ikke er græsning, ikke gør nærmest den opbakning, at nærtogående sygdagsøsyn, så der er den gode, og når som min navn som et lønne, der er okay, og når givet lønne, går det sin nærtogende, nærtogående med sygdagsøsyn, der er så du er dårlig. Der må gå af mig, kan du finde sig ind, du er sådan nærmende, i mikkot, så går ting i sig ud, så det finder sig bakke. Asa sultin arlung asam yaqsaqtat katufian tiyaakumi qati uvadi misiulittaasuunga tassani tassa naqqani meeqqatsimer sorluti inariartoqqaarnerani inariaqqanu inariartortinneqarnassaannut suliqatigisatunut siulittaasuullunga aamma tassani sorluhum parskooliin gerlannaqartarpaassinisaalu taava massakku aamma ilitti sport kunnaanni mi suliakka anneri itangivaat kalaallunaanni timersornermik atungassaqititta taalu timersorfissa assingingittu Nelle der sådan rammer han at det er smidt der med ham i deres hotel. Lige når du nævner noget med deres hotel, på når du går med at gå til slået dovok, hvis du er sådan ting og kalt slået tak tak, ammer du sådan jeg set at når du er sådan at det tinger du det der med det hvor tak tak bare sådan jeg set. Nu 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 der er ikke så meget sagt du er nævnt tak tak, ammer du der meget sådan nu kan ikke nu der er ikke i det minut du nævner sig sådan nok du sådan. Akunnattorfimmi aperingaanni qanoriortoqarsinnaanersu isumassarsisaqartuannaavittarpu taamaaillunilu aamma unittuunginnissa tassani pisarlun tassa nuunu immikkul lari sutinga imaat inuttu nuannaartuuq meqqani sullissorusuttoq meraan nuunnaangit kisanaamma inuyaqatinginni sullissorusuttuuq taanna tunniussorusuttuuq ayunngittumik aamitsimersernerisilarsuaani tamatutta kinusinnerusukkut uani politikku tilaqajinginnerput aamu tassuunakku takussutiinnarpo inoriaqajigin sullissorusunnera taanna tannuannequtinguwa taamaallung taanna pilluun uliariwa tassa nuunu ilumorpoq sullissorusuttuusorlu ilisarisimalerpaa inusittoraanngoo sertaamaallung nammineq aamma qamani pinginikuwa sullissorusunner taanna ullumanni tikillungu allanngorsimangala nukittuinnarsimorullunni meraaqqalingaani sullissineq tumiusaane dan ummamiuqarfingisoriuat simersoqatingiiffik sullilluun tas taan ummateqarfingiwa annertoruissuarmi uai sumaqpa nuunu kalaallunnatsinni meeqqani inuusuttunillu sullissisut timersernerilluan sullissisut nallernissaqanngittoq taamaattumillu aamma innersuunneqarnaa inissaminiilluni neriuppunga toqqangaayumaq